that some of you or all of you must fully and actively participate the conversations or dialogue in this class. Because if you would like to improve your speaking skills, it is very important to speak it out. If you don't speak it out, your skill will not be improved. So it's very important. And I think that this is the rare opportunity that you have this kind of opportunity to attend this class. Okay, so take the benefits as much as possible. During the class, I would have the class activities to let you have the opportunity to speak it out and practice by by yourself, and I will give you some feedback. So don't miss these opportunities. Okay, so another rule is that if you have any questions, you can raise your hands and feel free to ask me. Don't be afraid, don't be shy. And I'm very willing to answer all questions related to speaking or how to improve English. And during the teaching, if there is any technical problems, like the sound is suddenly lost or the picture disappear, please let me know. Okay, so the core concept of how to speak English well is that you have to know the basic tenses that needed before we speak it out. This kind of tense are the tenses that we commonly use to speak it out in the casual event. Okay, so the most basic sentence, the first one is present simple. You know well, right? How it's structured is very important. The structure of present simple is very simple. Is that you must use the verb uh, that alternate a verb of the present verb, or we know verb ช่องหนึ่ง no? That we use to add by using adding s or es, right? It depends on what kinds of the subject you use. For example, if we would like to use present simple, what kind of opportunity we use this kind of tense? At first, we're gonna use it when we saying about fact or present normal sentence, normal present situations that we don't want to specific more. Or even habit. The activity that you regularly do it, right? The example of present simple, for example, I may use I usually go to bed late. This is the habit, right? So you can use this kind of sentence, this kind of tense to talk about your habit, your or normal present situations, or saying about the scientific fact, like the earth moves around the sun, the water flows from the north to the south, or for example, if this kind of river is located in Thailand, like in Chao Phraya River, so it's flow from the northern part of the country to the southern part of the country, right? So if you say about fact, you say about your habit, you use present simple. Things that are very important when you have to choose what tense we should use is that you should consider about the time of the event that you are talking about. So
if you're talking about the present, you should talk with present tense, right? If you talk about the activity or the event that happened in the past, you have to use past tense. Okay? And another thing, you have to recognize or remember the structure of the sentence. Like for this example, you have to remember that present simple, we use verb ช่องหนึ่ง or verb that we modify with s or es. Okay, so next is present continuous. What kind of activity we gonna use this kind of sentence? The answer is that we normally use this sentence, we are talking about the events that happen right now or at that moment or during that period of time ก็คือเราใช้ present con กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณขณะที่พูดใช่ไหมหรือเกิดขึ้นในช่วงนั้นอย่างเช่นเด็กๆกำลังอ่านหนังสือสอบอยู่แต่ตอนที่พูดน้องอาจจะไม่ได้อ่านหนังสือสอบอยู่แต่น้องก็สามารถใช้ present con ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันของมันเนี่ยเราจะใช้กับเหตุการณ์ที่ situation ที่ happen on that moment โอเค situation happening that at that moment or during that period of time. Okay. The structure of present continuous is very easy, right? It just is, am, are plus verb ing or gerund. Just that. The example of this tense, for example, right? You're meeting with your friends occasionally, and your friend asks you, "What are you doing?" So the friend actually asks the activity that you are doing at that time, right? Next is the tenses that some of you may not familiar with it because it's a little bit hard to use when we are talking about it. But if you use it more frequently, you will explore that, or actually the sentence is really useful to use when we talk about the experience, the thing that we have done, haven't done yet. So it's actually the tense that can fill the gap of the time, right? So next tense is present perfect. We commonly use it when we are talking about the experience. Or thing that we have done or we haven't done it yet. Right? ก็คือใช้พูดบอกถึงประสบการณ์นะคะว่าเคยทำอะไรมาบ้างไม่เคยทำอะไรบ้างนะแล้วก็ next is we use to explain the activity that happened in the past. For example, this is the timeline and this is the past event and this is the present event, right? And then the activity actually occurred in the past, but it still happened until the present. ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีต
มาถึงปัจจุบันทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่เนาะเราก็สามารถใช้ present perfect ได้นะคะ so the structure of this kind of sentence we use have or has right and past participle or we call verb 3 right verb ช่อง3นั่นเองเนาะ For example, you may be asked with the sentence that what have you where have you been in Thailand? For example, you may be asked with this sentence where have you been in Thailand? โอเคก็คือตอนที่อยู่เมืองไทยเธอไปอยู่ที่ไทยอยู่ที่ไหนมาเพราะฉะนั้นเนี่ย in this case this sentence is talking about the experience that you never been in one place or not or you have already been there so it actually explain the experience of doing the activity โอเคตามทันไหมคะอันนี้เป็นแบบเวอร์ชันแบบสรุปสั้นสุดๆเนาะแต่ว่าเวลาเราพูดเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องเลือกเทรนให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เราพูดถ้าเราพูดถึงอดีตหรือปัจจุบันเป็นแบบไหนเป็น scientific fact เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่หรือกำลังพูดถึงประสบการณ์มันก็จะมีการเลือกใช้เทรนที่แตกต่างกันซึ่งอันเนี้ยเวลาเราพูดใน conversation ฝรั่งเขาใช้กันเป็นปกติเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆต้องฝึกให้คุ้นชินนะคะต่อมา next past simple this is very easy and the most simplest sentences okay past simple we used to talk about the past talk about the past พูดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วก็จบแล้วแค่นั้นเอง and the structure of this sentence we use verb to or verb ช่องสองเนาะ verb ช่องสองเนี่ย actually there are two types right regular verb and irregular verbก็คือ verb ผันกับไม่ผันนะคะ verb บางตัวต้องเติม ed กับ verb บางตัวเปลี่ยนรูปไปเลยเนาะอย่างเช่น go went ใช่ไหม be ก็เป็น was หรือ were ใช่ไหมอันนี้ก็คือผันหรือถ้า verb ไม่ผันแต่เติม ed แทนเนาะอย่างเช่นอะไรwait เป็น waited อย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องไปทวนเอานะคะ for example I woke up late yesterday just normal situations that you may have to use this sentence is that you may be asked with the questions that what activity did you do yesterday or last week some kind of sentences you use for greeting with your friends ก็คือใช้พูดเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตนะคะเด็กๆอาจจะถูกถามว่าเฮ้ยเมื่อวานไปไหนมาทำอะไรอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบไว้เวลาเมาท์มอยกับเพื่อนนะคะก็คือถามถึงเหตุการณ์ในอดีตง่ายๆเลยก็คือคิดถึง past simple tense ง่ายมาก and next we use past continuous to specify the specific past
Like if we want to talk about the past happening in particular time, particular place, we have to use this kind of sentence คือเราใช้ past continuous tense กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาที่เฉพาะเจาะจงในอดีต อย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างนะคะ specific past เนาะอันแรกการใช้ specific past for example I was cooking ทำอะไรดีอ่ะคิดอะไรไม่ออกก็แฮมเบอร์เกอร์ไปแล้วกัน I was cooking a hamburger yesterday morning มัน specific ยังไง นี่เห็นคำว่า yesterday morning ไหมคะ อันเนี้ยคือความ specific คือเป็นการระบุเวลาว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นตอนไหน it may be the time like at 8 o'clock อาจจะเป็นแบบบอกเวลาแบบตอน8 โมง at 4 p.m. ได้หมดนะ คือขอแค่ specific อะนะคะ หรือว่าใช้กับเหตุการณ์ที่ต้องการเล่าเป็นแบ็กกราวด์ของเรื่อง แล้วก็มีอีกเหตุการณ์มันเข้ามาแทรกนะคะโดยอีกเหตุการณ์ที่เป็นแบ็กกราวด์ของเรื่องอะเราจะใช้ past con แต่ถ้าเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรกพื้นที่ไม่พอขออนุญาตโยกย้ายมาเขียนตรงนี้ grab โอเคตรงนี้จดทันไหมเดี๋ยวให้จดกันตรงนี้ก่อนจดไม่ทันแคปหน้าจอไปได้เลยนะคะไม่ว่ากันแล้วก็ไปลอกทีหลังสวยๆทีนี้ถ้าเราใช้เป็นเทนคู่อ่ะเราก็สามารถใช้กับเราสามารถใช้past continuous tense กับการเล่าแบ็กกราวด์ของเรื่องหรือว่าเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรกก็คือ interrupt เนี่ยเราจะใช้เป็น past sim โอเคไหมอันนี้คือเทนคู่ยกตัวอย่างเช่น why I was walking on the street on the street ในขณะที่ฉันกำลังเดินอยู่บนถนนหนึ่งอันนี้เป็นแบ็กกราวด์นึกภาพพี่เมย์กำลังเดินบนถนนอยู่เหตุการณ์เข้ามาแทรกthe phone rang เหตุการณ์ที่เข้ามาแทรกก็คืออยู่ดีๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้นโทรศัพท์พี่อะค่ะก็ดังขึ้นซึ่ง I was walking อันนี้คือ past continuous แต่ว่าแรงตรงนี้คือ past simple ก็คือเป็นการใช้คู่กันจะเป็นรูปแบบที่ complex ขึ้นมานิดนึงจดไม่ทันแคปหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็ past continuous เนี่ย structure จะเป็น was were บวก verb ing ง่ายมากพี่ซูมเอาให้เผื่อมีตรงไหนไม่ทัน อันนี้ไปเร็วนิดนึงนะเรื่อง tense เพราะว่าความจริงเราไม่ได้เรียนแกรมมาเราเรียนเพื่อเอาไปใช้ใน speaking okay all right next past perfect okay past perfect we basically use it with another tense past simple ปกติเราใช้ past perfect กับ past simple คู่กันนะคะ
เพื่อบอกเหตุการณ์เกิดก่อนเกิดหลังนะ for explaining the situations that happen in different time frame one event happened prior another event okay so the structure of past perfect is that we use had and verb 3 verb ช่อง3เนาะ oops เขียนผิดนี่ so we use it with past simple use with past simple to explain the sequence of event โอเค so เหตุการณ์ที่เกิดก่อน อันนี้ขออนุญาตจดเป็นภาษาไทยได้เข้าใจง่ายๆ เกิดก่อนเราใช้ past perfect เกิดขึ้นทีหลัง เราใช้ past sim แล้วเราใช้รูปแบบอย่างนี้ตอนไหนล่ะ ยกตัวอย่างให้ for example มีสเปซเหลือไหม ขออนุญาตจดข้างบนนี้นะคะ for example before Iเกิดก่อนใช้ past perfect ใช่ไหม ก็คือ before I call you I had knocked the door loudly นึกภาพ ไปเยี่ยมเพื่อนที่บ้าน ตอนแรกเคาะประตู เพื่อนไม่เปิดประตูให้ ก็เลยตะโกนเรียกเพื่อนเลย โอเคปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดก่อนเนี่ย ก็คือ I had knocked the door loudly อันเนี้ยเกิดก่อน ส่วน I call you อันเนี้ยเป็น past sim ใช่ปะ เกิดขึ้นทีหลัง อันนี้เป็น past perfect past perfect อันนี้เป็น past sim adverb ที่เรามักใช้กับ past perfect กับ past sim นี้เนาะ ก็จะมี before กับ after นะคะ เด็กๆคงเคยใช้กันมาบ้างแล้ว อันนี้ไว้ remind เฉยๆเนาะ ต่อมา future simple tense future simple tense ก็คือ will shall we rarely use it right now will บอก verb infinitive ไปเลย verb what is verb infinitive แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ verb infinitive คือ verb ไม่ผัน โอเคนะ คือ verb ที่น้องใช้เปิดหาในพจนานุกรมหน้าตาเป็นยังไงก็คืออย่างนั้นเลย ไม่มีการ add s ไม่มีการเติม ed โอเค we use it to explain what gonna be happen in the future that's it เราใช้แค่นั้นค่ะ คือเราใช้บอกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แค่นั้นเลยง่ายมากเทนนี้โอเค for example
I will email you tomorrow เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะอีเมลไปหาคุณนะแค่นั้นคือเด็กๆจะเห็นนะมันจะมีบางเทนหายไปอย่างเช่น present perfect con past perfect con จะบอกว่ามันค่อนข้าง rarely used in spoken English เพราะว่าด้วยความซับซ้อนของโครงสร้างเวลาฝรั่งเขาพูดเขาสนทนาเนี่ยนะเขาจะชอบใช้อะไรที่มันง่ายๆเขาใช้คำศัพท์แสลงด้วยซ้ำทำให้มันพูดง่ายขึ้นเขาจะชอบพูดอะไรที่มันง่ายๆออกเสียงง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างของ tense ที่มันซับซ้อนเนาะถ้าไม่ได้สอบ writing เราก็แทบไม่ได้ใช้เลยพวก present perfect tense past perfect tense future perfect tense เนาะแต่ basic in daily life เนี่ยยังไงเราก็ใช้ present simple past simple present con future simple เนาะเป็น tense หลักๆที่เราใช้กันต่อมา tense สุดท้าย tense สุดท้ายคือ future perfect นะคะ future perfect เนี่ยหน้าตาของมันคือ will บวก have บวก verb ช่อง3 we use it to explain what gonna be finished in the future ก็คือคาดการณ์ว่าเหตุการณ์จะเสร็จทำสำเร็จในอนาคตเท่านั้นเองอย่างเช่นครูถามว่าเด็กๆจะส่งแคร์แพนเมื่อไหร่เราอาจจะบอกเลยพูดเกรๆเลยเอาบริบทนะคะที่แบบว่าเราเจอกันบ่อยนะคะ I will have finished a nursing care plan ทำไมลายมือสวยขนาดนี้ by we have this word we must have this word by next week จ้านคะเดี๋ยวหนูส่งอาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์นี้มีสอบส่งไม่ทันแล้วก็มีคำว่า by นะคะ by แล้วตามด้วยเวลาที่เราคาดว่าจะเสร็จต่อไปนี้นะคะสมมติขึ้นวอร์ดหรือแบบทำการบ้าน something แล้วส่งไม่ทันเนอะก็พูดเก๋ๆได้เลยพูดอย่างมั่นหน้าได้เลยว่า I will have finished the assignment by next week เดี๋ยวหนูจะทำการบ้านให้เสร็จภายในอาทิตย์หน้านะคะโอเคไหมอันเนี้ยเอ่อตัวอย่าง example แบบเรียวๆใช้ในชีวิตจริงตรงไหนจัดไม่ทันใครแคปได้แคปหน้าจอเลยนะคะเหมือนขายของออนไลน์เลยให้แคปหน้าจอเพราะว่าพี่เชื่อว่าเด็กๆถ้าจดอันเนี้ยมันจะจดแบบไม่ค่อยสวยอ่ะแบบจดแบบให้มันเสร็จๆไปก่อนอะไรเงี้ยเพื่อแบบเด็กๆอยากจะไป reorganize ไป review แล้วก็ไปเรียบเรียงใหม่เนาะโอเค so next is very important it's about the sentence structure why is this important anyone who have the idea ตอบเป็นภาษาไทยก็ได้ทำไมเราถึงต้องเรียน sentence structure เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าประโยคเราจะ formation มันยังไงนะคะเราจะเรียบเรียงประโยคมันยังไงเราก็จะพูดไม่ถูกเอาง่ายๆจะบอกว่าภาษาไทยกับภาษาอังกฤษต่างกันฝรั่งหนูต้องพูดเป็น sentence หรือเขียนเป็น sentence หรือ phrase สั้นๆแต่ว่าต้อง organize ให้มันถูกแต่ภาษาไทยเราพูดเป็น phrase ได้โอเคปะอันนี้ FYI แล้วกันเนาะ for your information เป็นสำหรับข้อมูลเนาะทีนี้เรามาดูก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยในประโยคในภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะแบ่งเป็น positive statement negative statement แล้วก็ question เนาะ
ทีนี้เรามาดูกัน positive statement ก็คือประโยคบอกเล่าถ้าหนูอยากบอกประโยคบอกเล่าหนูต้องพูดยังไงประโยคบอกเล่า actually we do have only 5 basic sentence structure and what you normally see on the textbook or on the news report they add modifier and make the sentence more complex so but the most basic core of the structure we only have 5 types of sentence ก็คือมีแค่5รูปแบบนี้เท่านั้น5ป่ะ1 2 3 4 5จำไม่ได้5หรือ6อ่ะอันแรกเลยประโยคมีแค่ประธานกับกริยา subject กับ verb อย่างเช่น I run ฉันวิ่งเนาะ C นี่คือ complement นะส่วนเติมเต็ม complement คืออะไร complement คือคำนามหรือ adjective adjective คือคำคุณศัพท์เนาะอย่างเช่น beautiful handsome fast no hard หรืออะไรอ่ะ expensive เนาะคือคำได้แก่ noun และ adjective ที่ตามหลัง verb ing หนูจำอันนี้ไปเลย verb ing คือมันไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกรรมแต่มันทำหน้าที่บอกสภาพประธานโอเคไหมลายมือแบบขอโทษทีนะคะแบบไม่ได้เขียนภาษาไทยนานมากอ่าบอกสภาพประธานเนอะยกตัวอย่างเช่นเนาะเอ่อ I am beautiful ฉันสวยจบเลยแค่นั้นเอง S คือ I เนาะ am เป็น verb เนาะ beautiful เป็น adjective ซึ่งในที่นี้ทำหน้าที่เป็น complement โอเคปะ I am beautiful เห็นปะเวลาน้องอยากจะบอกสภาพของใครสักคนหรืออยากจะบอกสภาพของสิ่งของหรือสถานะของสิ่งของอย่างเช่นหนูอยากจะบอกว่าอาจารย์คะการบ้านเนี่ยมันยากมากๆเลยยากจนหนูไม่สามารถทำได้เลยอะก็บอกว่าProfessor sincerely I think that this assignment is extremely difficult it's really difficult it's difficult มันยากมากอย่างเงี้ยบอกเห็นป่ะเดี๋ยวเป็นคอนเซปต์ว่าหนูจะต้องฟอร์มประโยคยังไงเนาะต่อมา SVO ก็คือ object หรือกรรม I kick a ball ฉันเตะบอลลูกหนึ่งจบ a ball เป็น object เนาะ kick เป็น verb I เป็น subject SVO ทำไมมี O 2 ตัว O ตัวหนึ่งเป็นกรรมตรง O 1เป็นไม่บอกว่า O 1 O 2แล้วกันเอาเป็นว่า O ตัวหนึ่งอ่ะเป็นกรรมลิ้นพันกรรมตรงกรรมตรงคือสิ่งของโอเคปะแต่ถ้ากำรองโอเรียกกำรองคือคนวาดรูปได้สวยงามมากทีนี้เวลาเราเรียงประโยคเนี้ยแล้วเรียงไงบอกว่า ส่งการบ้านให้ครูใช่ไหมสมมติหนูจะพูดเป็นภาษาไทยว่าส่งการบ้านให้ครูเห็นว่ามันก็จะมีกรรมอยู่2 อันกรรมแรกคือส่งการบ้านอีกกรรมหนึ่งคือคุณครูเนาะซึ่งทั้ง2 อย่างเนี้ยถูกกระทำอันหนึ่งถูกกระทำโดยตรงอีกอันหนึ่งถูกกระทำโดยอ้อมถูกปะอะไรที่ถูกกระทำโดยตรงคำตอบก็คือการบ้านเพราะการบ้านเนี่ยมันเป็นสิ่งของที่เราเอาไปส่งให้คุณที่เราจับเอาไปส่งให้คุณครูแต่กำรองก็คือครูก็คือเราอะเอาของอะไปให้ครูเขาอีกทีหนึ่งเพราะนั้นมันโดนกระทำโดยอ้อมดังนั้นเนี่ยถ้าเราฟอร์มประโยคแบบนี้เราจะพูดแบบนี้เราควรพูดว่ายังไงก็บอกไปเลยว่า เส้นบาง I sent สมมติพี่เมย์เป็นอาจารย์เนาะพี่เมย์ an assignment yesterday อย่างนี้ไปเลย
นี่ก็เราก็จะมี I เป็น subject ใช่ไหม send เป็น verb ช่องสองซึ่งอันเนี้ยคือ past simple tense เนาะเราพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตพี่เมย์เป็นกรรมตรงหรือกรรมรองคะอันนี้เป็นกรรมรองเนาะส่วน an assignment เป็นกรรมตรงเนาะโอตรงโอเคหรือหนูอาจจะพูดว่า I sent an assignment to พี่เมย์ก็ได้อ่ะถ้าเราเอากรรมตรงคือนำหน้ากรรมรองหนูจะต้องมี preposition อย่างเช่น to เป็นต้น ในกรณีนี้ส่งของให้ใครส่งของให้พี่เมย์ก็ต้องมี to อันนี้คือประโยคบอกเล่าตามทันไหมคะต่อมา SVOC SVOC ก็คือมีทั้งกรรมมีทั้ง complement แล้วเราใช้ในกรณีอะไรเราใช้ในกรณีที่เราต้องการเอา complement น่ะขยาย object อย่างเช่น I paint อันนี้ I paint the wall blue ฉันทากำแพงเป็นสีฟ้า blue เป็น complement ขยาย the wall กำแพงซึ่งเป็น object paint เป็น verb ช่องสองก็คือ past simple tense ส่วน I เป็น subject I paint the wall blue ก็คือเอา complement ไปขยาย object นั่นเองว่าทาเป็นสีอะไรทาเป็นสีฟ้าโอเคไหมอันนี้คือแบบเบสิกก่อนเนาะเบสิกคือพูดเป็นประโยคเป็นให้มันรู้เรื่องก่อนแล้วค่อยไปแบบถ้าเรา familiar เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชาวต่างชาติมากขึ้นมันก็จะมีเฟรสสั้นๆคำแสลงอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาอีกเนาะทีนี้ถ้า negative sentence negative sentence ง่ายๆเลยมันก็คือประโยคปฏิเสธเนาะเดี๋ยวให้แคปหน้าจออันนี้ก่อนเผื่อไม่ทันใครไม่ทันแคปหน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็ไปส่งต่อในกลุ่มอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ต่อมานะคะ negative sentence คือประโยคปฏิเสธประโยคปฏิเสธเนี้ยก็พูดง่ายๆก็คือเติม not เข้าไปใช่ปะถ้าเป็น subject โครงสร้าง subject verb ก็อย่างเช่น I didn't run จบฉันไม่ได้วิ่งอันนี้คือ tense past simple tense เนอะ I อ่ะ I am not beautiful ฉันไม่ได้หน้าตาสวยใช่ปะก็คือเติม not เข้าไปนั่นเองเห็นปะ SVO ก็อย่างเช่น I didn't เอาเปลี่ยนเทนบ้างดีกว่า I will not hurt you I will not hurt you ง่ายไหม I will not I will not hurt you O คือ you เนาะ V คือ will not hurt SVOO I haven't sent you any message ฉันไม่ได้ส่งข้อความหาเธอเลยนะสักอันนี้เทนนั่นแหละpresent perfect ถูกปะเราเห็นไหมเราใช้negative คือ negative sentence มันใช้ได้กับทุก tense เนาะเพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากทำอย่างนี้ได้หนูต้องไปทวน tense ให้คล่องก่อนพอหนูทวน tense คล่องแล้วเนี่ยหนูก็จะรู้ว่าแต่ละ tense ใช้ตอนไหนเนาะแล้วก็ไปจำมาว่าไปทำความเข้าใจมานะว่า structure sentence structure ต้องเรียงยังไงก็อย่างที่พี่สอนไป SV SVOO SVOC เนาะอย่าง SVOO นี้นะคะ I ก็เป็น subject เนาะ haven't sent
เป็น verb you เป็นกรรมตรงหรือกรรมรองคะกรรมรองเนอะเอากรรมรองนำหน้าใช่ไหมก็ไม่ต้องมี preposition เนอะแล้ว message เป็นสิ่งของนั่นเองเนาะโอเคไหมอ่ะต่อมา SVOC อืม I could not make you happy ฉันไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้เห็นปะเนี่ยก็เติม not เข้าไปเนาะโดยประธานก็คือ I could not make เป็น sub ขอโทษเป็น verb นะคะ you เป็น object และ happy เป็น adjective เนาะก็คือในที่นี้ทำหน้าที่เป็น complement ขยายคำว่า you เนาะอ่ะอันนี้ก็คือเราจะฟอร์ม sentence เวลาพูดยังไงเนาะเราก็ฟอร์มแบบนี้ positive statement negative statement เหมือนกันเลยต่างกันแค่อันหนึ่งมี not อันหนึ่งไม่มี not alright ต่อมาประโยคคำถามจริงๆแล้วเนี่ยประโยคคำถามเนี่ยจะแบ่งออกเป็นแบ่งเองนะคะจะแบ่งออกเป็นสองอันก็คือประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย non verb to be กับอีกอันหนึ่งคือประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย verb to be verb to be คืออะไรคะถ้าเป็น verb infinitive เนี่ยก็คือ be ใช่ไหมถ้าเป็น verb ช่องหนึ่งก็คือ is am are ใช่ไหมคะถ้าเป็น verb ช่องสองก็คือ was were verb สามก็คือ been ใช่ปะอันนี้คือ verb to be เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำถามใดที่ขึ้นต้นด้วย verb to be คำตอบก็คือเราจะต้องใช้กับ tense ที่มี verb to be เป็นองค์ประกอบหลักของ tense อันนี้เขียนคำอธิบายภาษาไทยให้เนาะใช้กับประโยคที่มี verb แท้หรือ verb หลักขึ้นต้นด้วย verb to be ยกตัวอย่างเช่น เรามีประโยค positive statement หรือประโยคบอกเล่าว่า Lisa อุ๊ย Lisa is hungry จะเห็นว่า verb แท้ในประโยคนี้คือ is ถูกปะ Lisa เป็น subject is เป็น verb hungry เป็น complement เป็นเป็น adjective อะเนาะว่าบอกว่าเฮ้ย Lisa หิวมากเลย แล้วถ้าเกิดเราจะตั้งเป็นประโยคคำถาม เราก็จะเอา is อะกลับขึ้นมาไว้หน้าประโยคก็กลายเป็น is Lisa hungry นี่อันนี้ก็จะเป็นประโยคคำถามละสมมุติมีประโยคบอกเล่าว่า there are 5 people in the classroom อู้ลายมือมีคนอยู่5 คนอยู่ในห้อง ถ้าจะทำประโยคบอกเล่านี้ให้เป็นประโยคคำถามคิดว่าทำยังไงก็ต้องใช้กับคำว่าเท่าไหร่ใช่ปะมีกี่คนอยู่ในห้องนี้ถ้าจะถามมันก็ต้องใช้ how many เพราะว่ากรณีนี้ people เป็นคำนามนับได้เนาะเราก็ใช้ how many
how many ตามด้วย people ก่อน คือปกติอะถ้าเราใช้คำว่า ถ้าเราใช้คำถามที่ขึ้นต้นด้วย how much how many เราก็จะตามด้วยคำนามก่อน แล้วเราค่อยตามด้วย verb อย่างอันเนี้ย people verb คืออะไรคะ verb คือ are ใช่ไหมก็ต้องเป็นอะไร are เอา are มาวางไว้หน้า there ถูกปะก็จะเป็น are there in the classroom สมมติขออนุญาตเขียน CR แล้วกัน T ไม่พออันนี้เป็นคำถามเนาะใส่ question mark สมมติเวลาเราจะไปถามคนนะคะว่าโทษนะคะห้องนี้มีคนอยู่กี่ห้องแล้วอะคะ How many people are there in the classroom มีคนอยู่กี่ห้องมีกี่คนแล้วเนาะจดทันไหมคะต่อมาเราใช้ non verb to be ในการขึ้นต้นประโยคคำถามได้เหมือนกัน ถ้าประโยคบอกเล่า ใช้ verb อื่นที่ไม่ใช่ verb to be งงปะงงใช่ปะ For example if we use past perfect present perfect แล้วกันอะสมมติ we have the positive statement I have had I have been to Hong Kong ฉันเคยไปฮ่องกงมาถ้ามีประโยคบอกเล่าเนี้ยสมมติหนูอยากถามเพื่อนว่าเธอเคยไปฮ่องกงมาไหมสมมติเพื่อนชื่ออะไรชื่อแซมแล้วกันถ้าเพื่อนชื่อแซมก็ต้องเป็น has เนาะสมมุติว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่หนูจะไปพูดกับแซมเราก็เอาเอ่อ has เนี่ยมาวางไว้หน้าแซมเป็นแต่ว่าทีเนี้ยเวลาเราพูดคู่สนทนาเราก็ต้องเปลี่ยนสรรพนามเป็น you ใช่ไหมเป็นอะไรคะ have you ถามว่าเคยไหมต้องเพิ่ม adverb ด้วย adverb ว่า ever been to Hong Kong เคยไปฮ่องกงมาไหมอันนี้ใช้กับประโยคคำถามแปลว่าเคยไหมถ้าประโยคปฏิเสธเจอคำถามนี้แล้วจะบอกว่าปฏิเสธ I never been to Hong Kong จะพูดว่า I haven't been to Hong Kong อาจจะเติม yet ตามหลังก็ได้ อันนี้เป็น adverb เพิ่มว่ายังฉันยังไม่เคยไปฮ่องกงเลยอย่างเงี้ยแต่ที่น้องจะต้องโฟกัสก็คือเห็นไหมว่า we use have instead of verb to be right the sentence on the right hand we use is we use are before the subject but if we use the verb or the sentence that begin with non-verb to be we have to use the have or has or will depending on what type of tenses you use before the subjects ยกตัวอย่างให้อีกอันหนึ่งสมมุติว่าประโยคบอกเล่าเป็น will I will go to a supermarket ถ้าคำถามเราจะถามว่าไงเราก็จะถามว่าสมมติเราถามเพื่อนแล้วกันนะ Will you go to a supermarket
อ่าสังเกตอะไรไหมคะเรา we invert view before I I is the subject right but we use view before the subject in making the questions so we start with view and then we use the subject follow view and we use the verb that follow view right ที่เหลือก็คือก๊อปมาเลยจะไปตลาดไหมเอ้ยจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตไหมนี่ก็ถามนี้เลยง่ายมาก very easy โอเคอันนี้น้ำจิ้มพอหอมปากหอมคอให้พอเก็ตภาพจะไม่ทานแคปได้เลยนะคะโอเค next เอ่อทีนี้ we will learn I will teach you how could you introduce yourself because actually we can improve the speaking skill from the most basic one. I believe that when you are grown up, you have to be asked with these simple questions. Please introduce yourself. Could you introduce yourself, please? Whenever you go in for job interviews or you go in for casual meetings or official events, you have to do it. It's really basic things that you can start with it. So right now I have the videos that can give you the tips that you could apply for introducing yourself. After finish watching the video, I will have a job assignments. I will ask you, some of you, to try to make a self introductions that use the tactics from the videos. Okay, so please be concentrated with the video ก็เดี๋ยวดูวิดีโอเสร็จนะคะจะให้ลองให้เพื่อนๆบางคนแล้วกันเนาะถ้าใครอยากลองลองแนะนำตัวเองนะคะโดยเดี๋ยวให้ลองแนะนำเป็นชื่อเป็นนักศึกษาชั้นปีอะไรแล้วก็ในอนาคตอยากทำงานสาขาไหนหมายถึงพยาบาลสาขาไหนเนาะเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้เดี๋ยวให้พี่ช่วยเปิดวิดีโอให้น้องดูหน่อยค่ะอีกวิดีโอนึงค่ะไม่ใช่วิดีโอนี้วิดีโอ MP4 อะค่ะสักครู่นะครับอาจารย์
welcome back to English with Lucy. Today we are going to talk about self-introduction, the answer to that dreaded question, tell me about yourself. Now, to some of you, this topic may seem very basic, but learning to introduce yourself properly is incredibly important. You might need to introduce yourself without any forewarning, so you need to be prepared. You may need to introduce yourself in your English class or in a job interview. You might need to introduce yourself at a new job or at a new hobby or leisure activity. You may even need to introduce yourself at a big event or convention in front of thousands of people. I feel very nervous and anxious when I have to introduce myself to large groups of people, and English is my first language. For learners of English, for my students, this is incredibly intimidating. In order to successfully introduce yourself, you must have your self-introduction pre-written and learnt. You have to be prepared. In this video, I am going to guide you through this process. At the end of this lesson, you will have a complete self-introduction that is ready to use and ready for you to learn off by heart. I encourage you to share your introductions in the comment section down below so that the community and I may assist you and correct you. Before we get started, I'd just like to thank the sponsor of today's video. It is italki. If you haven't heard of italki before, it's a huge online database of both native and non-native teachers who give one-to-one video lessons 24 hours a day, 7 days a week. You can learn English and over 130 other languages from anywhere in the world as long as you have a stable internet connection. It's an incredibly affordable way of learning a language, much cheaper than an offline tutor or language academy. So many students message me and ask me how they can meet and talk to native speakers. italki is a really great option because not only do they have qualified teachers, they also have community tutors who will practice conversation with you. They've given me an offer to pass on to you. You'll receive $10 worth of italki credits in your student wallet 48 hours after making your first purchase of any amount. That could be a free lesson. Just click on the link in the description box to sign up. Right, let's get on with the lesson. So let's start with the basics of a self-introduction. The very first thing that you'll need to say when introducing yourself is a greeting. Now, you can have formal greetings or you can have informal greetings. It depends where you are, the situation you are in. Let's start with formal greetings. Obviously, hello. Hello can be both formal and informal, but it's fine to use it in a formal situation. You also have good morning, good afternoon, and good evening. Make sure you pay particular attention to what time of day it is. I have said good morning in the evening and good evening in the morning before. One thing to note is the use of good day. In British English, good day is considered very old-fashioned, very, very, very formal. It's not commonly used. However, it is very common in Australian English. They kind of shorten it down to good day. Good day. And I would say that good day. I wonder what Emma from English will think of me saying good day. Will she approve? I'll ask her. But good day is more informal, but this again is if you're in Australia. It's just something I've noticed people using in my comment section, good day. I can see why you would use it. It appears to be a greeting that is suitable for all hours of the day, when in reality, in British English, it's just a very, very old-fashioned saying. Also note that good night is normally a send-off, an equivalent for goodbye. You say it when you are leaving instead of when you are greeting someone. If you're introducing yourself in the nighttime, you would say good evening. Now let's talk about informal greetings. It's really important for you to find one that you feel comfortable with. There are lots of informal greetings like hey, what's up, hi, hiya, yo. There's even what's good, which is quite an American one. Honestly, if I said yo when I was introducing myself in an English class or in a less formal situation, I would feel really stupid because it doesn't suit me.
my particular region doesn't use yo, so it feels a bit forced. I really admire people who can just stand up and say, yo, what's good? But it's not going to happen for me. So make sure you pick one that you feel really comfortable saying. Next, of course, we have your name. Now, there are many ways of introducing your name. The very basic ones like I'm or I am. I'm Lucy, I am Lucy. Or if you're introducing yourself in a situation where the majority of the audience cannot see you, for example, on the telephone, no one can really see you when you're speaking on the telephone. You can say my name is or my name's with the apostrophe S, the contracted form. Or if you're in a very large auditorium or convention centre, then you might want to use this is. This is Lucy. On the telephone, I would normally say, hi, this is Lucy speaking, or this is Lucy. Next, let's talk about location, where you're from and where you're living. There are many variations of this. I'm going to start with the most basic and move on to slightly more complicated ways of describing your geographical location. Firstly, we have I'm from and then the place name. I'm from Bedfordshire. We also have I'm and then the nationality adjective. I'm British. I'm English. If you are from somewhere that is quite far from the place where you're introducing yourself, you can say I come from, and then you can name that place. Come from implies a little bit more of a journey. If you want to say where you grew up, you can say I was born and raised in place name. I was born and raised in England. If you were born in one place but grew up in a different place, you can say I was born in France but raised in Sweden. If you want to say that you are from one place but are now living in another place, there are various options. You can say I grew up in LA but now live in New York. I'm originally from Edinburgh but I'm now based in London. If you want to say how long you have lived in a certain place, you can say I've been living in London for 3 years. Or I've spent the past few years in Paris. Now, those are the basics. Let's talk about some other options that you can add on to your self-introduction. A very important option is your position and your company. For example, I work at Google in the marketing department. You can say I work at or I work for. You would not say I work in and then a company name. It's at or for a company name. You can also say I'm a manager at Starbucks. I'm a position at company. Again, the at can also be replaced with a for. If you just want to give a general idea of the field in which you work, you can say I work in general area. I work in sales. If you want to give the specific position, you can say I work as a deputy manager. I work as an accountant. I work as an accountant. You might also want to mention your qualifications, especially if you are introducing yourself in a job interview. If you want to say that you are close to graduation, you can say I'm about to graduate. You could also say I am a subject, graduate or postgraduate. I'm a marketing graduate. I have a Bachelor of Arts degree in marketing. Or I have a BA degree in marketing, or just a BA in marketing. I'm a biology postgrad. Shortening it down to grad is more informal, so it might be something that you do at a convention or in your English class. If you want to talk about courses or other achievements, you can say, I'm currently taking a course in subject, maths. Now, note the preposition, in versus on. You can take a course in something theoretical, like maths. You can take a course on something practical, like jewellery making or pottery. You can also remove the preposition. I'm taking a pottery course. If you want to say that you've finished a course, it's now on your CV, you can say I have completed a 72-hour course in or on subject. For the time scale of the course, you can say the number, dash, and then the unit of time, and that together forms an adjective. A 72-hour subject course, a 3-day
subject, course. Now, if you want to talk about experience, about your previous jobs, you can say, I have number, years of experience in the field. I have 3 years of experience in the neuroscience field at whichever company. You don't necessarily have to say field. You can say, I have 10 years of sales experience, or I have 10 years of experience in sales. You can also say, I've worked in field for however long you've worked there. I've worked in the accounting field for 3 years, or I've worked in accounting for 3 years. Now, if you are in a more informal situation, one in which you're introducing yourself to make friends and to meet people and to get to know each other better, you may want to talk about your family. Now, obviously, there are the normal things like I have a brother, I have a sister, I have a mum and a dad. But what if you want to give a little bit more information and also show off your language skills? One common mistake I hear my students make is when they're trying to talk about how large or how small their family is. They want to tell me how many family members there are in their family. I often hear them say, we are 5 in our family. This isn't correct in English. In English, we say, I'm from a family of number. I'm from a family of 4. Or we are a family of 4. That's a really important one for you to remember. It's a mistake I hear very frequently. If you want to talk about how many brothers or sisters you have, you can say, I am one of 4 siblings. Siblings doesn't specify the gender, so you don't have to say 2 brothers, 1 sister. You can just say siblings, 3. I'm one of 4 siblings. Or even if you're already talking about families, you can just say, I'm one of 4, and they'll understand you. If you have no brothers or sisters, you can say, I am an only child. I'm an only child. You might want to talk about hobbies. You have all the usual phrases like, I really like running. I really enjoy tennis. A really good phrase, I think, is, I'm a big fan of. I'm a big fan of go-karting. You can also say, I am a keen, and then a noun. For example, I'm a keen runner. Or I'm a keen tennis player. Now, I've left this one till last because it really isn't as necessary anymore. But it's important that you know how to say it. It's age. We have the basic one. I am 25 years old. We can shorten it down. I'm 25. If you don't want to specify your age, you can say, I'm in my early, mid, or late, and then your decade. 20s. 30s, 40s, 50s, teens as well if you're really young. I'm in my mid-20s. She's in her early teens. He's in his late 40s. You might also hear people say, she's a 20-something marketing graduate, or he's a 30-something accountant. That's if you don't know their age or you think it would be rude to try and guess their age. Now, the last point in this vocabulary section of the lesson, I want to talk to you about the dreaded fun fact. I've been to a lot of events, I've been to a lot of conventions, and I've had to introduce myself in a lot of English classes. And something that teachers and speakers love to ask you to do is give a fun fact about yourself. I must admit, I have asked my students to provide a fun fact about themselves. It's annoying because you have to stand up and say my name is, my job is, and my fun fact is, and that can be really, really daunting, intimidating. To suddenly think of an interesting fact about yourself is really, really hard. So I highly recommend that you have a fun fact up your sleeve, a fun fact prepared. Think about an interesting fear, a weird like or dislike. A good one is always your pet, or a strange achievement or extraordinary experience. I always say that I have hypermobility, and then I'll just show them my thumbs, or dislocate my shoulder blade. That is twice in a month that I've done that on YouTube. I need to calm down. Have a think. If you want to do bonus homework, share your fun fact about yourself, but this is optional. I know how horrible the fun fact can be.
Now, I've given you loads of different options. I've given you the basics and then you can add on the options, but you'll be left with a lot of short sentences. Let's see how mine would look. Good morning, everyone. My name is Lucy. I am 24 years old. I am from Bedfordshire. I work as an English teacher. I am a marketing graduate. I'm a big fan of running and fitness classes. Now, whilst all of that is grammatically correct and very clear, if I do say so myself, I think it would be a lot better if I condensed these 7 sentences down into 2 flowing sentences. What do you think of this? Good morning, everyone. My name's Lucy and I'm a 25-year-old marketing graduate from Bedfordshire. I now work as an English teacher and I'm a big fan of running and fitness classes. So much better, so much shorter, so much more natural. See if you can condense your introduction down to 2 flowing sentences minus the greeting. That can be a little sentence on its own. I haven't removed any of the information. Right, I really look forward to reading all of your introductions and your fun facts, if you choose to do so. Feel free to correct each other and help each other. I will also be looking at the first comments and I'll look at a handful throughout the week as well when I can. Don't forget to check out italki. The link is in the description box. You can get your $10 worth of italki credits in your student wallet 48 hours after making your first purchase of any amount. Don't forget to connect with me on all of my social media. I've got my Facebook, my Instagram and my Twitter and my Lucy Bella Earl channel where I talk about my life, not English. I will see you soon for another lesson. Mwah. You can learn English and over 130 other languages from anywhere in the world. โอเค ขอบคุณค่ะ As long as you have a โอเค จากที่วิดีโอ self introduction เมื่อกี้ มีเทคนิคอะไรบ้างที่คุณลูซี่เขาแชร์บ้างคะ ตอบเลย สมมุติเราจะไปแนะนำตัวเองเนาะให้กับเป็น job interview ก็ได้มีประเด็นอะไรบ้างที่เราสามารถพูดได้เพื่อแนะนำตัวเองคะลูซี่เขาแชร์แพทเทิร์นเนาะประโยคภาษาอังกฤษในการแนะนำตัวเองเนาะก็มีบอกว่ามาจากที่ไหนใช่ไหมคะบอกว่า habit ทำอะไรเนาะบอกว่า fun fact เกี่ยวกับตัวเองคืออะไรบอกว่ามีจบมาจากหลักสูตรไหนเรียนเรื่องอะไรมาอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราจะไป job interview เนาะโอเคทีนี้เราก็จะไปสู่ส่วนถัดไปนะคะก็คือ self introduction นะคะซึ่งอันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้เป็น homework นะคะแล้วเดี๋ยวคลาสหน้าจะให้เวลาประมาณ30นาทีเนาะให้ลองแบบ present ตัวเองนะคะโดยการใช้เทคนิคจากที่ลูซี่เขาสอนเนาะแล้วก็ให้โฟกัสคือไม่ได้ตายตัวแต่ว่าให้พยายามเขียนออกมาก่อนเนาะอันนี้คือเทคนิคนะคือถ้าน้องรู้สึกว่าเฮ้ยการจะพูดมันดูยากจังเลยว่ามันต้องนึกนานนะคะก็คือให้ลองเขียนลงในกระดาษก่อนว่าเราจะพูดเรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าก็คือเดี๋ยวให้ใครนะคะที่แบบว่าอยากสนใจอยากจะลองมาเป็นแนะนำตัวเองนะกับเพื่อนๆนะคะโดยใช้เทคนิคที่เรียนจากวิดีโอนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะฟีดแบ็กให้ในคลาสหน้านะคะสำหรับวันนี้มีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรไหมคะ อาจารย์ครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานเลยนะครับให้น้องๆเปิดกล้องหน่อยครับผม ได้ค่ะ น้องๆเปิดกล้องกันที่หน่อยนะครับ
ครับโอเคครับ1พร้อมนะครับ1 2 3สักครู่นะครับ ไปลองทำมาดูนะคะ อันนี้เป็นแบบ รูปมึงนะครับ เราเรียนมันก็หายากเนาะโอกาสแบบนี้ 1 2 3ขอบคุณครับน้อง ลองดู ไม่ลองไม่รู้ อยากเก่งต้องลองนะคะ ต้องฝึกต้องกล้าที่จะพูด ถ้าอยากพูดคล่องๆโอเคสำหรับคลาสวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันพุธหน้านะคะ อย่าลืมเตรียมตัวมานะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะลองแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ยินดีมากเลยที่จะฟีดแบ็กให้นะคะ ไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวเราอยู่กันแค่นี้เนาะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับอาจารย์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ